Sou, an domat häerzlech wëllkomm zu dësem Stream um éischte Mäerz mat villen Neierungen an natierlech dem Highlight, dem Super Mario Update. Ech man meng Konsol lo un, jo, an da kucke mer mol, wat eis sou erwaart. Wéi gesot, speziellen Dag, natierlech huet sech och vill op der Insel gedoen, mir fänke sou lues de Fréijoer erëm un. An dat gëtt dann zimlech interessant. Jo, dir gesitt, ech hunn och mäin ale Mikro ausgepakt, dat heescht, dir hutt eng nei Stëmm. An dat ass da scho vill besser wéi dat mam Headset. Also wierklech, ech hunn misse wiesselen, et ass net méi gaang mat deem Headset. Et huet mech richteg ugepisst. Demnächst, d'nächst Woch oder dës Woch, kënnt en interessante Video zu engem klenge Spillowend, dee mer haten. An do Jo, soe mer mol esou, et ass den Best of Video aus der den zwou Stonnen an do huet ee mech halt quasi net verstan. An dat ass dann mat dësem Mikro denken ech behuewen an ech denken dëse Mikro kléngt och schonn direkt vill méi angenehm. Sou, jo, komme mer zum Thema. Also, mir hunn haut den éischte Mäerz. Ah jo, an falls ee matschwätze wëll, Discord ass verfügbar. Also een, deen um TL Discord ass, ka roueg den Chillroom joinen a matschwätze respektiv mathëllefen, mer déi speziell Items ze sammelen. Jo, an domat komme mer dann zu Animal Crossing New Horizons, éischte Mäerz, finally. Et huet laang gedauert, säit engem Joer waarde mer, net engem Joer, awer säit 6 Méint waarde mer drop, dass deen Dag kënnt, wou Super Mario mat Animal Crossing an New Horizons eng Kooperatioun erginn. An den Dag ass halt haut geschitt. Esou wéi ech dat lo zum Schluss nach matkrut, sinn déi ganz Mario-Items, déi mer haut bestelle kënnen, onendlech laang verfügbar. Dat heescht, déi lafen ni aus. Dat ass scho mol gutt, well dat kann een ëmmer erëm nei plangen. Wär e bësse schued, wann dat e bësse zäitbegrenzt wär. Hallo liebe Bewohner, es ist Montag, der 1. März 2021. Ah jo, an by the way, et ass och de Mount, wou Animal Crossing endlech erauskomm ass an do schwätze mer iwwert e speziellt Thema, Während dem Stream, wa mer sou bëssen alles fäerdeg hunn a keen Thema méi hunn. Keine Neuigkeiten heute. Ja, okay. Dat ass äh, Melinda seng Versioun, mee mir hunn am Fong heavy Neiegkeeten. Ech kucke lo just, ech gesinn den Mikro schléit heiansdo an de roude Beräich. Ech hoffen dat iwwersteiert net. Falls een am Stream ass, kann e mer gären enker Bescheed soen, ob den Toun iwwersteiert oder net. Sou, mir hunn Post. Ass do schonn Post vum Kexomaro dran? Jo, ok. Ech wollt am Fong meng Bestellung nach eng Kéier ëmbestellen, also op eppes anescht, mee ok. Blütenlampe, déi hunn ech mir gëschter nach nobestellt, kënnt vum Girls Day, hat mer jo schonn diskutéiert, de 25. Februar, wien et verpasst huet. Dorop ginn ech elo net weider an. D'Mamma schéckt eis och nach e Bréif, d'Annette och. Dat huet iwwerens och elo Dës oder nächst Woch Gebuertsdag. Ech mengen den zéngte Mäerz. Den zéngte Mäerz? Dat wär allerdéngs zimmlech speziell. Moment, dat ginn ech direkt op e Schwebeblock kréie mer. Okay, cool. An eng Münze. Ja, cool. Da kënne mer mat deenen Items schonn direkt schaffen. MacGyver schéckt eis och de Superstar. Okay, okay, de, nice. Also de MacGyver äh, Marionetta, sou, sou huet un eis geduecht. Salut Dino! Wéi geet et? Alles gutt? Bass du och schonn hyped op d'Mario Update? Ah nee, du spills keen Animal Crossing, oder? Naja, häerzlech wëllkomm am Stream. An jo, mat mäin neiem Mikro, ech mengen mir hunn eis nach net begéint am Call mat där neier Stëmm. Also neien ale Mikro, soe mer mol esou. Iergendwéi, dee war futti gaangen iwwer de Summer, wollt net méi schaffen. Äh, ech ginn just kuerz lo op d'schwarzes Brett eng Kéier kucken. Ah, Anka ass och direkt do. Kënne mer deem och de Kaddo ginn an ech hoffen, dass mer endlech. Uff, déi Musek. Okay, ech hu lo geduecht, wou kënnt déi Musek hier? Ech. Ah, dat ass den Huschke, dee séngt. Ah, lol. Jo, mir geet et och gutt. Sorry, ech war elo déck verwirrt. Ech hu geduecht, hä, ass de KK an der Stad oder wat leeft? Mee et ass den Huschke, deen op déi Musek do séngt. Nee, nach net. Herno maachen ech AC. Äh. Du muss AC un fir Mario. Ech weess net wat Ethan soll heeschen. Erëm un. Ah okay okay. Ja, mir kucken eis dat elo gläich un. Also, wéi gesot, ech schenken hir scho säit engem Mount Kokosnëssen, verpakt am Kaddo, an ech kréie keng Foto. Et deet mer leed, awer, ah, lol, an neie Client fir den Déngen. Also, säi Buttek leeft lo. Ech schenken him schon Millioune vu Geschenker an trotzdem kréien ech dat Bild einfach net. Sou, lo kuerz un d'schwaarzt Brett kucken. De sechste Mäerz huet d'Annette Gebuertsdag. Ok, den zéngte Mäerz wär zimmlech witzeg gewiescht. An ech feieren dat Lidd och, dofir leeft et och. An ech si frou, dass den Huschke et sëngt an esou gutt. Sou, lo kucke mer an eis Shopping-App eran. Do misste mer lo eng Kategorie hunn. Sou hefteg, Mann. Einfach Super Mario Items. Ja, ech weess guer net, wat ech soll bestellen. Ech kann leider nëmme 5 Saache bestellen. Teppicher si scho mega cool. Pocket Camp Höhle, okay. Also déi si lo ëmmer frei verfügbar bei den Aktiounen, wat mega cool ass. Mega cool ass. Hunn nach fir d'éischt Schaff an dono. Ah jo, okay, kee Stress. Dann vill Spaass bei der Aarbecht. Gesi mer eis vläit méi spéit nach am Call, wann ech nach hei sinn. Wéi laang haut de Stream geet, kann ech iech och net soen, well mir hunn genuch ze dinn. Mee ech, sorry, mee ech si grad an engem absoluten Nostalgie-Flow. Esou hefteg, Mann. An ech feieren déi Items, well verschidde vun den Items bréngen, also déi bestelle mer schonn direkt zweemol. Déi wëll ech onbedéngt muer a menger Boîte hunn. An fir de Rescht meng ech gi mer hei systematesch duerch. Ech, ja ech weess éierlech gesot net, am Fong muss ech mer jo, ech wëll alles hunn, op d'mannst eemol. Ähm, ech hu mer och scho Gedanke gemaat wat mer bauen. Mir bauen e klenge Mario Level uewen op der Insel wou lo direkt näischt ass. A fir de Rescht kann een halt alles domat dekoréieren ne, kann een iwwerall aufwenden, och am Haus. Äh, de Röhr, d'Röhre ass natierlech e Feature wat ultra gäil ass. An ech hoffen, dass mer dat dann och teste kënnen. Äh, wësst der, wat ech man? Ech hoffe mol, dass ech ee fannen, dee mer déi schécke kann. Äh, ja, hien. Ja, dach, normal Bréiwer kann e mer jo nach schécken. Falls en online ass, ech hoffen, en ass online, schéck mer déi. Ech schécken him der och nach. Äh, ech weess och net méi, wat hie lo wollt. Äh, am Fong wëll ech... Ja, ech hunn eng Persoun, déi wahrscheinlech zu 100, also zu 90 Prozent nach wäert online sinn an et matkréien. Falls net, dann ass et halt schued. Da gesi mer de Rouer réischt den, den nächste Stream, deen och demnächst ass. Ne? Also lo am März komme relativ vill Streams. Obwuel net vill lass ass, oder nach net, well et si puer Theorien opgetaucht. D'Leit mengen do kënnt eppes. Mee ob dat stëmmt, kann ech iech net soen. Ah Merde, ech Idiot! Ech, ah, ech weess net méi wat hie wollt. Ech schécken him mol einfach eng Mënz. Well hie sot hie wëll einfach 3 Mënz bauen. Ähm. Hallo Chris, ähm, ech weess net genau was du wollts. Ech schécken der lo mol eng Mënz. Merci fir déi zwee Bléck déi s de mer, äh, d'Mënz an de Block déi s de mer geschéckt hues. Ech hunn der e Rouer geschéckt. Ähm, kéints de mer dee Faddegklift per Post zréckschécken? Well, ähm. Ech wollt am Fong zwee Roueren lo hunn fir déi Features ze testen, mee leider hunn ech kee fonnt dee mer direkt schécke kann. Häerzlech wëllkomm am Stream. Ähm, ja, wéi vill Bestellunge kënne mer lo maachen, dat weess ech och net. Äh, also mir hunn e Schwebeblock. Ech huele mer mol zwee Steinblocks och. Also mir hunn zwee Rouere virbestallt. Da kréie mer zwee Steinblocks an den Zilpfahl. Deen ass relativ interessant. Lo wou ech driwwer nodenken, et sinn wierklech vill Items mat neie Mechanics, wat mega cool ass. Ah ja, an eng Mario-Mütze hätt ech missten bestellen. Ah nee, hätt ech onbedéngt misste bestellen. Bon, wann nach ee mer eng Mario-Mütz an esou kann schécken, dat wär zimmlech fein. Villmools Merci un där Stell. Bei den Katalog-Items, do hu mer e Pi-Kuchen. also den Pi Day, ech weess och net genau wéini dee gefeiert gëtt, hunn ech och vergiess a menger Uso ze erwähnen. Äh, jo, bestelle mer och mol einfach, kënne mer och net, jo. Ok, d'Mario Items sinn komplett gekillt. Pi-Kuch gëtt dann och eréischt am nächste Stream gewisen, ausser wéi gesot iergendeen dobaussen huet Matleed a kann mer esou e Kuch schécken. Bon, ähm, fir de Rescht hu mer relativ vill News. Ähm, ech weess guer net wou ech soll ufänken. Ech menge mir packe mol einfach eis Bréiwer aus. Well ech denken, dat ass dat Interessantst. D'Leit wëllen alleguer d'Mario-Items gesinn. Ginn ech mol vun aus. Also ech wëll se gesinn. Ech wëll se testen. Ech wëll wësse wéi et sech ufillt. An den Pi Day ass de 14. März. Okay. Äh, Moment, ech muss dech just hei. So, ja genau, wéinst der. Okay. Logescherweis wéinst der Zuel Pi. Ähm, ja, wéi gesot, also nach ni Pi Day oder Pi Day, Pi Tag, keng Ahnung, gefeiert an äh, trotzdem en ass an Animal Crossing dran. Dir kritt e Wuertspill, dir kritt e Kuch, ne, Pie op Englesch an mat engem Pi-Zeechen drop, ne, wat och e Pie op Englesch ass. Ja. Déi éischt Kéier wou ee mer et gezielt huet, et kënnt e Pie Day an Animal Crossing, hunn ech geduecht, hä, wéi, geet dann nëmmen ëm Kuch? An herno war et, wou ech de Kuch gesinn hunn, war ech sou, okay, et ass jo wierklech e Kuch. An da war de Pi drop an da war et sou, ah. Mee nach ni vun deem Dag héieren, éierlech gesot. Also, wéi gesot, jo, okay, huet warscheinlech, ass warscheinlech entstan duerch d'Wuertspill mam drëtten des 14, den, ja, wéi seet een dat op Lëtzebuergesch am Fong, de Mäerz de véierzéngten, sou wéi Mario, na, de Mäerz den zéngten ass, Maarten. Äh, Kettenset von Mama, okay, dat ass en Item, wat hat mer nach net. Ja, okay, an deem Design gesäit et net sou gäil aus, rëschte mer nach ëm, mee dat kritt der dann anscheinend ufanks vum Mäerz, obwuel mengen ech dat hänkt méi dovun of wéi oft ee gespillt huet, also wéi vill Deeg ee spillt. Ech mengen déi Bréiwer von Mama déi ziele wéi oft een d'Spill huet oder säit wéi laang een d'Spill huet oder sou, keng Ahnung. Sou, de Superstär, de Fragezeichenblock, okay, dat ass scho mol cool. Dann hu mer de Schwebeblock vum Chris an de Mënz, ne? Genau, d'Münze. Okay, déi kucke mer eis lo un. Dat gëtt ultra krass. Ech schwéieren iech, dat gëtt sou krass. Äh, du krus haut och d'Kerzenset von Mama. Ja, okay, ech mengen, falls du um Release Date ugefaangen hues, dann ass et normalerweis den Dag, säit ech spill dann net, wéi, äh, wéi oft een d'Spill opgemat huet. Mengen ech mol. Wéi gesot, keng Ahnung, keng Garantie dodrobber. Sou, ähm, da kucke mer eis déi legendär Items un. Fänke mer mat der Mënz un. Déi ass esou gäil, well dir gesitt, déi dréint. An ech mengen, déi kann een net verschiben, mee wann een drap leeft, da sammelt een se einfach an. An no kuerzer Zäit spawnt se einfach erëm. Ah, dat ass esou herrlech. Ah, hefteg. Einfach nëmmen hefteg. Et sinn natierlech Game Mechanics, déi et esou nach net goufen an Animal Crossing. An domat kann een natierlech vill Blödsinn oder kreativ Saache bauen. Hei de Schwebeblock, och relativ nice. Souwäit ech weess, gëtt et och e Fragenzecherblock, dee schwieft an do kann een dann esou drënner lafen an dann, äh, jo, sprange kann een net, mee iergendwéi gëtt deen dann och betätegt. Ah nee, déi schwieft egal wéi. Okay, ma do gesitt der et. Do kann ech sou driwwer lafen. Dat ass esou genial. Okay, déi schwieft och nëmmen. Dat wosst ech net. Fréier gouf et mol een, deen een op de Buede stelle konnt. Keng Ahnung, ob deen och dran ass. Ech kucke gläich eng Kéier. An do ass de Powerstär. Deen natierlech mat der Mario-Musek kënnt. Ah, dat Update ass ze hefteg. Ech gi komplett mëll. Deet mer leed fir ze vill Hype, mee ass einfach ze krass. Waart mol, ech kucke kuerz. Ähm, nee, de Schwebe, also de Fragezeichenblock schéint ëmmer ze schwiewen. Dee Block ass um Bueden. Also am léifste géif ech alles virbestellen. Ech géif am léifsten alles, mee et geet net. Et geet einfach net. Bon, mir sichen eis eng Plaz, wou mer déi Items histellen. Äh, déi Mënz, déi eenzel Mënz geet sécher bei den Tom Nook. Dat ka jo anescht net sinn. Obwuel, ech mengen, dee léisst kee Geld um Buede leien, oder? Hm. Vläicht bauen ech och einfach sou mam Anker, ech wollt jo dem Anker en Tempel bauen, sou e klengt Mario Desert Level oder sou no. Ah, mol kucken, wat een draus maache kann. Kann ee wahrscheinlech, déi Mënz, kann een déi eigentlech och, dat ass nach en Test, deen ee kéint maachen, kann déi op en Dësch gestallt ginn? Äh, hei, de Bamstamm, kann een se do drop ersetzen, stellen? Naja, anscheinend kann déi nëmmen op de Buede gestellt ginn. Wat okay ass. Ah, okay, d'Teppichverkeeferin ass och do. Och scho méi laang hier. An wat seet de Rainer? Nee, dee kënnt net. Dee kënnt natierlech net. Mee okay. Ja, hei sollt eigentlech dem Anker säin Tempel sou lues entstoen, mä mol kucken. Bon, ähm, ech stelle mol einfach déi Mënz hei bei den Automat. Einfach sou random. Genau. Was, wann e méi laang hei stoe bleift? Okay, da spawnt se einfach an engem dran. Okay. Do ass e Ballon. Déi si rëm interessant ofzeschéissen, well natierlech se ass d'Bambusserie geschwënn rëm do. Ech mengen, et kritt en se schonn nees bis den 20. Mäerz oder sou. Nee, dat ass Bullshit. Bis iergendwann Enn, Enn Mäerz oder Ufanks Abrëll. Mee op jiddefalls, jo, déi kann ee sech elo kréien. Vläicht ass do dat eent oder anert Rezept drënner, wat mer elo nach net hunn. Mir wësse jo och net, ob et vläicht eppes Neies eragepatcht ginn ass. Denken net, soss wär dat schonn iergendwou duerchgesickert, denken ech, bei den Dataminer. Op jiddefalls, jo, wéi gesot, natierlech ass déi Serie zréck. Fir déi, déi net time travelen, ass dat warscheinlech e wichtegen Datum. An fir de Rescht hu mer natierlech och Neies am Waasser. Dat heescht, ech huelen och mäi Maillot de bain direkt mat, dass mer deemnächst och tauche ginn, wann eis Dailies all eriwwer sinn. An jo, do hu mer zwou Viecher elo ze kréien, déi mer nach net konnte kréie bis elo, well dat Update eréischt am Juli rauskomm ass an logescherweis een, jo wann een net time travelt natierlech mat der Betounung, konnt een nach net am Mäerz schwammen. Dat heescht dat ass elo déi éischt Kéier wou mer tatsächlech an d'Waasser mussen, nodeems d'Spill ee Joer al ass. Den 20 Mäerz ass dat zwar eréischt, mee trotzdem. Wat ass dat do? Henkeltasche, wat ass dat? Vu wem krut ech déi? Vum Annette wahrscheinlech, ne? Ähm, jo, an dat ass de Leuchtkalmar. Deen kann man natierlech net fänken. Dee spawnt réischt vun 21 Auer un bis 4 Auer. An do ass, oh, vum Pingu kréie mer eng Röhre. Oh nee, lo kréie mer ze vill Röhren. Eng Mario Mutz ass och derbäi. Nee, nach eng Röhre. Ah, sou vill Röhren. Du Röhre. Okay, lo hu mer e bëssen ze vill Röhren, mee okay, kënne mer halt lo vill testen. Ech stelle mol direkt eng an d'Haus. Well et jo gesot ginn ass, et kann een lo vum Haus aus fort spawnen. An ech ka mir iergendwéi net virstellen, dass mir mat deem, mat där Dénger net iergendwéi domm Glitches maache kann. Bon, ech sprange ran, ne? Mee mir hu keng Röhre op der Insel, also komme mer einfach hei erëm raus. A vue que dass dat scho sou ausblend, schéint dat tatsächlech ze funktionéieren, dass mer lo. Jo, dat eent Véi, also den Leuchtkammer kënnt réischt ab 21 Auer bis 4 Auer moies. Déi, déi mer haut fänke wëllen, ass d'Riesenkrabbe. Déi ass nämlech de ganzen Dag do, dat heescht déi kréie mer egal wéi. Egal wéi laang de Stream dauert, egal wéi, mir kréien se. Sou, an ech stellen elo mol einfach eng Röhre heihinner. Herrlech, ah ech feieren dat Update. Also wann nach een e Spot fräi huet fir mer ze schécken, eng Mario Mutz wär net schlecht. Mee schéckt mer wat der wëllt, ech wëll alles 100 mol hunn. Sou, lo sprange mer hei an de Rouer eran. Ok, et gëtt zwar eng Loading-Zäit, jo. An da si mer awer an eisem Haus. An da kënne mer hei och erëm eran. A rëm rauskommen. Ass dat net ultra nice? Also ech denken genial. Jo fir vill Leit ass dat natierlech perfekte Shortcut. Lo kann een och Insele man, wou een net onbedéngt muss eng Bréck drop man a sou Saachen ne. Dat heescht Brécke ginn, oder et ass eng besser Aart a Weis eng Bréck ze bauen oder eng provisoresch Bréck oder sou nennen ech et lo mol, mee na dir verstitt wat ech mengen. Sou anere Punkt ass deen, ech kann natierlech lo och hei eng Röhre hibauen. An dann ass et allerdéngs, well mer elo 3 Röhren op der Insel hunn, random wou mer rauskommen. Wir kënnen natierlech Millioune vun de Röhre bauen. Ähm, d'Wahrscheinlechkeet op der richteger Plaz da rauskommen ass natierlech logescherweis dann extrem kleng. Mee wéi gesot, dat ass random, dat ass kee Roulement, dat ass einfach random wou ee rauskënnt. Normal ass, mir kënnen elo am Haus lande respektiv bei der Dumping Plates. Äh, mir kënnen dann och erëm hei erasprangen. An da komme mer wahrscheinlech och erëm dobausse raus. Genau. Elo ass d'Fro, skippt elo einfach d'Haussequenz, well eng Rouer dobaussen ass, oder kënne mer och an d'Haus kommen? Gesäit nämlech sou bëssen aus, als ob soubal zwee Roueren op der Overworld sinn, een einfach an d'Haus net méi era kann. Ok, da maache mer elo den ëmgedréinte Wee. Ech gi lo an d'Haus a sprange vun do dann an déi Rouer ran. Besseren Mikro, du bass endlech normal haart. Ja, wéi gesot, also Kee Fan vum Headset, mee ech wosst halt net, dass mäi Mikro einfach nëmmen op Congé geholl huet an einfach op eemol erëm funktionéiert. Ech weess net, wat de Problem war. War dat wahrscheinlech den Ufank scho vu mengem PC-Crash? Keng Ahnung, kann ech net soen. Sou, elo sprange mer mol einfach hei an de Rouer. Ähm. Ah, okay, dat hues du nach nie gesinn. Also anscheinend ass an der Loading-Sequenz e Fësch rausgesprong. Ähm, ja, wéi gesot, dat ass mer lo net opgefall. Ech weess just, dass d'Palm an d'Insel sech no der Joreszäit riichten. Ob do lo e Fësch rausspréngt oder net, dat ass mer lo och nach nie opgefall. Mee okay. Ähm, jo, ech huelen zwar meng Käerz do och direkt mat. Mir musse se elo an de Shop gi mer äh, eis Design-Dénger kafen, dass mer déi Käerz e bëssen ëmgestalte kann. Häerzlech wëllkomm am Stream och iwwerens, äh, Steve Fatterger. So, elo, äh, mir waren bei der Dumping Place rauskomm. Lo kucke mer mol, ob mer vläicht beim Anker senger zukünftlecher Baustell oder sou rauskommen. Nee, anscheinend net. Mee normalerweis, wéi gesot, et misst random sinn, ausser et sicht een sech den éischte Rouer. Äh, dat huet Nintendo awer anescht erkläert. Also Nintendo huet dat zwar sou erkläert, wéi wann et komplett random ass. Vläicht zwëschen dem Haus an der Poubellesstell lo net. Dat kann natierlech sinn. Dany da Silva sinn och do. Ja, salut! Häerzlech wëllkomm am Stream. Du hues zwar net vill mat Animal Crossing um Hutt, mee trotzdem nice wanns de nokucks. Ech hoffen der gefällt de Content trotzdem. Nee, mir kommen nëmme op der Poubellesplaz heraus. Okay. Ähm, ech probéieren dat elo net 10 mol. Falls dat awer anscheinend net random ass, kréie mer dat jo gewuer. Mee wéi gesot, Nintendo huet et als random ugedeit. Ech huelen elo de Rouer aus dem Haus a stellen en hei op eng Plaz hei bausse, well do misst dat jo normalerweis dann ähm, geschéien, dass mer mol op enger Plaz rauskommen, wou mer vläicht net wëllen. Ech betounen nach eng Kéier, falls een d'Méiglechkeet huet mer eng Mario-Mutz ze schécken, maacht et roueg oder schéckt mer iergendwelch Nintendo-Items. Ech kann Äech der och schécken, du muss et just soen. Sou, ech stelle mol einfach de Rouer heihinner. Äh, kann een natierlech verschieben, ne? Net wéi d'Mënz. D'Mënz ass onantastbar. Do kënne mer rasprangen. Dann komme mer elo hei raus. A wa mer hei net wëlle sinn. Lo ass d'Fro, gi mer elo, kënne mer erëm zréck bei d'Haus eventuell kommen? Ja, mee mir kënnten elo theoretesch jo och uewen hinner kommen, ne? Ja, genau. Also wéi gesot, das komplett random, wou der rauskommt. Mee ganz cool. Ee vun den Roueren. stellen ech sécher do uewe bei den Jimmy. Lo ass nach meng Fro, well dat nach net gekläert ginn ass an ech mech net spoilere gelooss huet, vläicht wësst dir et schonn, mee kann een déi Roueren colorcoden? Ah, do ass guer keng Werkbank méi. Hä, wou ass déi dann hi verschwonn? Komisch, okay. Déi ass anscheinend einfach fort. Ähm, Colorcoden kann een net, also et kann een elo net, falls een elo Rouere sollt ëmfierwe kënnen. Moin ihr coolen Leute. Ah, salut, Erdbeere ass rëm do. Du waars och lescht do. An de Sembana ass och do. Wir nehmen das Rohr und schieben es woanders hin. Genau. Och Real Life Mario Items. Yes! Esou eng Rouer wéilt een am Real Life hunn. Äh, wann een déi Rouer elo ëmfierwe kann, dann kann een leider net colorcoden, also et kann een elo net blo Rouere man. An dann zwou blo Roueren si da matenee verbonn an et kann een nëmmen zwëscht. Oh, elo hunn ech scho bal gemengt et kéint een. Mee et kann ee leider net. Okay, dann huet sech déi Fro direkt gekläert. Dat geet net. Okay. Ähm, als nächst kucken ech dann eppes fir mäi Powerstern ze fannen. An meng zwee Bléck. Äh, logescherweis kënne mer direkt elo nach kee Level bauen. Dat wär ze schéin. Muss een natierlech elo laang waarde bis dass een all d'Stécker zesummen huet, ne? Mee bon, dat gëtt engem och dann Usporn d'Spill halt regelméisseg opzeman. Grad de Mäerz gëtt erëm e bësse méi eng Durststrecke. Sou vill gëtt et am Mäerz net ze man. Et gëtt halt vill ze bestelle vun Items, also Items kréie mer relativ vill. Och Saint Patrick's Day an esou sinn dobäi. Ech mengen déi kommen de 16 an de 17 an de Shop. Du Röhre, wéi een Röhren verleet. Ah nee, lo kommen erëm dem Steve seng Wuertspiller oder wéi? Hm. Ähm, ja, also wéi gesot, contentméisseg, wat Items fir d'Insel ugeet, ass relativ vill derbäi. Ähm, Fester an esou ginn et quasi keng, Turnéiere ginn et keng. Ausser mir wëssen et net, ne? Nintendo kann ëmmer nach en Update random droppen. Mee normalerweis bleift alles bësse méi roueg. Eventuell, an et sinn anscheinend e puer Hinweiser do drop, oder et kéint ee sech et erreimen, eventuell kéint e Gebuertsdagsupdate kommen, den 20. Mäerz, wann d'Spill ee Joer al ass, also ee Joer um Marché ass. Ähm. Ech soen elo emol dozou, jo, eventuell giff ech mer erhoffen. Mee vue que dass, keng Ahnung, nach ni en Animal Crossing dat gemeet huet, kloer waren natierlech och aner Zäiten, mee éierlech gesot mengen ech, dass do net vill geschitt. Kann natierlech sinn, mee wann eppes geschitt, da wahrscheinlech éischter als Promo-Reduktioun um eShop oder esou, mee manner am Spill. An ech muss tatsächlech soen, dat do Design kann ech nach am, bei menge Miwwele benotzen, mee de Rescht ass esou hässlech. Ech giff esou Käerzen ni a mäin Haus stellen. Éischter méi normaler, also näischt sou mat Design drop. Tatsächlech dat éischt Mamma-Item, wat mech lo bëssen enttäuscht. Ech hat geduecht, et wär och sou e klengen donkelbloe Stil derbäi, mee nee. Näischt Schéines derbäi, éierlech gesot. E bëssen enttäuscht. Trotzdem stellen ech se a meng Wunneng. Déi Mamma-Items sinn trotzdem relativ nice. An den Muscheldesign, dee passt ganz gutt an eis Nixen-Serie. Ech giff déi dann einfach hei nach plazéieren, soufern iergendwou Plaz ass. Ech mengen den Dësch ass nach relativ eidel. Ja, do steet eng Planz drop. Okay, äh. Ja, da verschwënnt d'Planz an da stelle mer d'Käerz drop. Sou einfach ass et. Wat eventuell eventuell demnächst kéint erëm kommen. Wär net schlecht, wann et sou wär. E bësse méi Space am Schaf, well mäi Schaf, dee fänkt sou lues un, joa, voll ze ginn. An mir kréien esou vill schéin an nice Items, grad déi Mario Items huelen herno extrem vill Space fort. Ech stellen och lo dee Rouer hei heihinner. Na, ech gi lo net méi zur Hausdier raus, ech gi lo ëmmer duerch d'Kanalisatioun. An da komme mer bei der Poubelle raus. Fand ech am Fong déck witzeg iergendwéi. Gi mer eise Powerstär sichen. Dee stelle mer lo och nach iergendwou hin, wou en e bëssen u Wäert gewënnt. An eis zwee Bléck och. Ah, déi Bléck, dat ass einfach ze surreal, Mann. Also wéi gesot, Nintendo Items oder Mario Items goufen et nach ëmmer an Animal Crossing, mee dass se halt sou krass Features matbréngen, also d'Bléck hunn nach ni geschwieft, ähm, dass se schlecht Sound mécht, dat gouf et nach ëmmer. Äh, wéi gesot, och de Fragenzecherblock gouf et ëmmer als Dësch fir um Bueden ze hunn, konnt da Saachen drop stellen, mee schwiewen huet dat Déngens nach ni kennegeléiert an dat Rouer-Feature gouf et och nach net. Teleportéiere konnt ee sech am Fong an Animal Crossing och nach ni. Souwäit ech informéiert sinn. Et géif mech wonnere wann et iergendwann gaang wier. Jo, an da kënne mer hei zum Beispill, dat giff ech lo zum Beispill man, an lo hu mer natierlech och keng Leeder bei eis. Laf mer e bësse ronderëm. Ech giff déi Bléck einfach do un d'Mauer hänken. Einfach fir dass se do sinn. Spréch dann an zweete Schwebeblock. Ähm, jo, einfach heihinner hänken. Äh, was de Schwebeblock do platzieren. Jo, genau. An dann hei den Fragezeichen-Block. ah, das ist so cool. Ja, vun uewe wäert ee wahrscheinlech näischt dropstelle kënnen. Ech kann et mol testen. Ech ginn awer dovun aus, dass et net geet. Géif mech scho wierklech wonneren. Mm, ja, das ist schon e bëssen héich, ne? Mm. Ja. Nee, nee, das, das ist ze héich. Déi Items si scho cool, vläicht muss ech mäin AC mol erëm auspaken. Ma ech roden der et un, wéi gesot Steve, spill AC, spill AC. Ähm, jo, de Stär, kann een deen dann op de Bamstamm stellen, wéi meng Switch, déi ech dohinne stoen hunn? Nee, kann ee, wéi, ass dat elo däin Eescht? Kann een de Stär och net op den Dësch stellen? Dat wär, ech soll, ech nennen et elo mol net lame, mee et wär schonn e bëssen schued. Well fréier konnt een déi halt alleguer op den Dësch stellen, déi Items, och d'Mënz. D'Mënz gouf et och, awer déi ass ni despawned. Äh. Bon, deen Dësch ass vläicht e bësse voll gepaakt, ech weess net. D'Mënz hu mer op engem Stull getest, ne? Mee dat misst jo och wéi en Dësch funktionéieren. Hm. Du gees mol einfach fort an da stelle mer mol einfach Powerstär heihinner. Ah, dat geet awer. Okay. Äh, dann ass meng Fro, ob d'Mënz, geet d'Mënz da wierklech net, oder? Ah, okay, do war transparente Bueden, wonnert Iech net. Dat hunn ech ge also hei war iwwerall transparent, also hei war jo iwwerall Äisbueden. Fir deen alles fort ze maachen, hunn ech einfach d'Design gelöscht. Do war alles wäiss, hunn ech einfach en transparent Design geholl an dat doriwwer geschmiert. Dat hat mer jo am leschte Stream beschwat. Lo wuesse keng Blumme méi do, wat relativ nice ass. So, a lo wëll ech et wëssen. Wéi gesäit et mat där Mënz aus? Effektiv, déi kann een och heiner stellen. Okay. Ey, am Fong déck déck stilistesch. Man, d'Mënz muss einfach so an den Hannergrond, oder? Herrlech, herrlech. Boah, hie kritt säin Zocker zréck. Wéi déi Mario Items fannen mer vill besser Plazen wéi hei beim Coffee. No front. Nice Insel. Ah, merci. Hei gëtt nach méi nice. Mir schaffe lo mol endlech bëssen drun. Sou, Mënz rëm bei den Automat. A de Powerstär, hm. Wéilt ech jo ganz gär bei d'Anker stellen. Ech héieren och e Ballon. Ech gesinn es ist net. Dach do. Ja, déi schéiss ech elo erëm of. Wéi gesot, do kënnen nach Rezepter dra sinn, déi ech net hunn vun der Bambus-Serie. A wär net schlecht, wa mer déi all zesumme kréien. Flechthandtuchkorb ass lo net dat wat ech wollt, mä okay. Wéi gesäit dat aus? Einfach ze krass. Einfach ze krass. Schued dass een et net gesäit, dach vun méi wäit fort, jo sou gesäit een et. Dat ass einfach Nintendo World, Mann. Dat ass einfach Osaka. Ja, de Powerstern. Ähm, huet een eng Idee, wou kënne mer en histellen? Eventuell iergendwou sou verstoppen. Dat wär zimmlech witzeg. Ech mengen beim Musée, beim Musée maache mer et. Äh, souwisou, mir gi lo bei de Musée, well beim Musée ass nach eppes Wichteges ze kucken. Äh, do wollt ech am Fong ufänke mam Level. Dee sou bëssen designen ass, jo och de Grond firwat de Coffee gaang ass. Mee ech weess net, ech mengen fir den alleréischte Level komplett eent zu eent nozebauen, hu mer ze wéineg Space. De Level ass relativ laang. Ech mengen net, dass dat funktionéiert. Vun dohier denken ech, baue mer einfach, wa mer genuch Bléck zesummen hunn, maache mer e klenge Projet draus a bauen hei mol einfach eppes hin. Mee hei geet schonn un. Hei ass da schonn quasi problematesch, well de Reinert do ass. Eventuell, an dat ass mengen ech eppes méi Gescheites, vue que dass et hei och sou ausgesäit, eventuell baue mer d'Overworlds no, dass mer hei mat engem Rouer déi aner Clibb verbannen oder sou, ne, dass een hei zwëschen deene Clippe kann wiesselen. Wär cool, wann déi Rouere sou funktionéieren, dass se halt den nooste Punkt huelen, deen nookste Rouer, mee esou ass et net. Soss hätt mer hei e Rouer plazéiert an do an dann kéint mer hei zwischen wiesselen. Eventuell maa mer dat an da baue mer sou eng kleng Overworld, also net e Level, mee déi Overworld wou een halt an d'Level eraspréngt. Do gëtt et bei Mario Bros 3 eng mat d'Welt 4, wou alles bësse méi grouss ass. A eventuell kéint een déi Welt sou bëssen nobauen. Déi ass zwar och vill mat Inselen. Mee am Hannergrond stinn halt sou grouss Bléck an sou, sou wéi et hei elo an Animal Crossing ass. Dat wär eventuell eng méiglech Léisung. Wéi sot, dat huet awer nach Zäit. Fir d'éischt muss mer mol déi ganz Materialien zesumme kréien, dass mer dat iwwerhaapt maache kënnen. An hei ass elo einfach de Stär an der Wiss. Herrlech. Ech feieren et. Ech feieren et absolut. Ah jo, an d'Faxgerät, jo. Krut ech och geschenkt vum Anka. Wien net weess wat e Faxgerät ass, jo deen hat mengen ech och keng Kandheet. Lel. Obwuel ass keng gutt. Ech mengen alleguer d'Nineties Kids déi wëssen nach wat e Fax ass. Bei den 2000er mengen ech gëtt et schonn e bësse méi schwiereg. Jo, an ech denken, ech denke mir sprangen elo an d'Waasser, probéieren déi Riesenkrabbe do ze fänken. Guer keng Ahnung, ob mer se kréien, wéi grouss se ass an esou. Mir fëschen einfach esou laang, bis dass mer se fonnt hunn. Wat sinn dann Är Projeten? Plangt der eppes mat deenen Items? Souwäit ech weess Klexo, du mëss näischt draus. Du stells vläicht einfach 3 Mënz op denger Insel op an da war et dat. Wéi gesäit et do bei anere Leit aus? Schonn déck geplangt? Och méi spontan? Benotzt der et vläicht nëmme fir d'Hausdeko? Oder sot der, dat sinn Items, déi wierklech dobausse sollte plazéiert ginn? Eng Saach, déi mech elo nach. Kann een och am Haus? Jo, warscheinlech schonn. Warscheinlech kann een och am Haus zwëschen den eenzele Stackwierker switche mat de Roueren. Gëtt sou vill Nices man mat deenen Items. Ah, dat do ah, ass e bësse kleng, eh? Fir eng Riesenkrabbe, hm. Probéiert mol ze fänken, mee ech mengen net, dass dat doten eppes ass. Hei ass nach eppes roueg. Wann een lues schwëmmt, schwëmmt een halt driwwer, da beweegt et sech net, da kann een tauchen an da kann een et eventuell mat bëssen Button Mashing kréien. Ja, dat do ass awer zimmlech schnell um Wee. Oh, obwuel, obwuel huet et eng Paus gemeet. Ah, okay, das den, ja, den Regenschirm-Oktopus. Den ass och nei, also am März nei rauskomm. De konnt een awer scho fänken. Den ass méi laang iwwer den Fréijoer, Summer verfügbar. E Snickers. No dem Stream ginn ech mer op Tankstell e bësse Snacks sichen. Ech hu keng méi. Muss ech mäi Frigo erëm fëllen. Den ass komplett eidel. E Patrick Star. Was an d'Riesenkrabbe, hm? An d'Kammuschel hu mer och nach net fonnt. Dat kéint Kammuschel eventuell sinn. Nee, ass rëm sou een, sou eng Seeanemone. Dat schéngt och rëm sur place ze sinn. Also ech denken déi Riesenkrabben déi schwamme bësse méi schnell wéi esou eppes. Dat do schwëmmt jo quasi guer net. Léisst sech éischter vum Mier einfach sou treiben. Soundméisseg ass alles ok, ne? Ech hunn ëmmer bëssen Angscht, dass et nach iwwersteiert, well ech et halt net héieren. Ja, dat hutt der vläicht elo héieren, mee gesäit an sech gutt aus. Ass den Ingame Sound net vläicht e bëssen ze lues? Dat ass vläicht nach eng Fro. Oh, eng Perl! Selten, dass een esou eppes fënnt, mee mir hunn eng fonnt. Dat ass gutt, ka mer erëm nixen Sound bauen. Du erkenns se, et ass den gréisste Schied, dee jeemools gesinn ginn ass. Ah, okay. Ah, schnell as fuck. Okay. Okay. Dann sich mer mol e bëssen. Ja, dat sinn alles so Mini-Dinger. Aber trotzdem keng Kammuschel, déi wëll anscheinend lo net kommen. Dee kéint e bësse méi sinn, sou 5, ja okay, well en ass relativ lues, ech weess. Äh, en ass op 40, dann gi mer erop op 35, sou. Dat ass vläicht schonn e bëssen ze haart, oder? Dir musst mat soen, ne? Ech kann alles regléieren, wéi der wëllt. Meng Stëmm, déi schwenkt schéin aus. Jo, nach, ech géif soen, nach 50 Prozent méi wéi den Ingame Sound, mee den Ingame Sound kéint eventuell relativ haart sinn. Also do brauch ech dann ëmmer Feedback. Verschidde Leit beschweren sech ëmmer, dass den Ingame-Sound, also elo net bei mir, mee am Allgemengen, dass en ze lues ass. Anerer wëllen en ze haart hunn, dann héiert een zwar näischt méi schwätzen, mee dat ass jo anscheinend egal. Ech verstinn do verschidde Leit net, also keng Ahnung. Ech. Ech wëll ëmmer e gesonde Mix zwëschent Stëmm an Sound hunn, mee d'Stëmm sollt awer schonn am Virdergrond sinn. Also du kanns keng 200 Dezibel Musek do balleren an dann d'Stëmm sou, jo moien, jo héiert ee mech, ne? Sou, dee schwëmmt och relativ schnell, mee dat ass rëm sou ee Regenschirm-Oktopus, oder? Nee, eng Perlmuschel, okay. Ech ginn net... Ech weess net, ob dat do on purpose war. Mee ech denken awer schonn. Bon, op jiddefalls, da wësst der Bescheed. Ech Am Moment ass alles ganz okay, also meng Stëmm geet net ënner. Nice. Bei deem misst ech effektiv laachen. Dee war effektiv net schlecht. Oh, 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 oh. Äh, ja. Ja, eventuell, ne? Schwamme sichen, Schwamme sichen. Quallen fischen, Quallen fischen. Oh, den ze dat schéint en ze sinn. Ech liese gläich den Chat. Ech drängen dee lo e bëssen an den Eck, dass ech en angenehm fänke kann. Dierf mer natierlech lo net entkommen. Ech weess net, wéi laang d'Insel nach... Oh, wat? Okay, lo geet erëm an déi aner Richtung. Dee Schléngel. Pun not intended. Ah, okay. Na dann. Nice spontan Joke. Oh mein Gott, do ass se. Kuckt iech dat Béischt un, Mann. Zerfrësst mech einfach. Ja, wéi dat ass se. Déi hu mer gesicht. Wéi gesot, den Owend ginn ech fir mech nach eng Kéier schwammen, dann ginn ech mer dee Leuchtkalmar sichen. Mee dat doten Déngens, dat droe mer elo mol ganz schnell bei den Eugen. Äh, dat doe mer léiwer, ne? Dat ass méi kawaii. Ja, wéi gesot, op d'Insekten an d'Fësch kann ech net, brauch ech net anzegoen, well, wéi gesot, déi hu mer all. Et spawnen natierlech selbstverständlech elo nei Fësch an nei Insekten, jo. Mee äh, mir hu jo e ganze Part driwwer gemeet, wou mer eis dat ukucken. Also falls der do Informatioune sicht, de Ben huet do zu de Fësch e relativ gudde Part gemeet, wou alleguer d'Informatiounen dra sinn. Ech denken, déi muss ech lo net betounen. Just, wéi gesot, bei de Meerestiere hu mer nach dat eent oder anert neit Féisch, well dat Update eréischt am Juli komm ass. Äh, nee, net fossil. Ach, Quatsch. Do ass se. Riesenkrabbe. Wat seet denn dat dozou? Nee, ech wëll lo näischt vun der héieren. Ech gi mer se awer ukucken. Dat maache mer. Dat maache mer awer nach. Äh, déi si jo normalerweis hei iergendwou ënnerbruecht, ne? Ech weess net genau wou. Wahrscheinlech och bei der Meer-Kategorie, also Mier. Hei ass éischter sou Floss a Séi. An hei wäerten déi Dénger iergendwou sinn. Ah, do steet se jo schonn. Ah, do sinn der zirka zwou grousser. Sinn net déi nämmlecht, meng ech, sinn verschiddener, oder? Nee, et sinn déi nämmlecht, okay. Also mir hunn der direkt zwou anscheinend gefaang. Ja. Ja, wéi originalgetreu déi hei sinn, weess ech och lo net. Mee ech ka mer virstellen, dass esou déck Béischten wierklech ginn. Ne? Fir déi Leit, déi, also mir hate jo déi Diskussioun mat de Pokémon-Gréissten, ne? A wat Game Freak do alles vermasselt huet déi lescht Joren. Ja, wéi gesot, keng Ahnung, ob déi hei original grouss sinn oder net. Ech mengen awer net, also verschiddenes sécher net. Okay, dat hu mer dann ofgehakt. Dann ass d'Fro, wat kënne mer elo nach maachen? Mir hu keng Mario-Items méi, mir kënnen näischt méi bestellen, wat déck schued ass. Hätt ee wéinst kéinten och déi Déngens, déi Bestelldéngens op 10 eropschrauwen. Wann eppes däi Fouss beréiert wann s de am Mier schwëmms, déi si sou an déi kann nach méi grouss ginn, mee lecker sinn se. Jo jo, dass déi Béischter riseg kënne ginn, dat eieiei. Jo lecker sinn se wierklech, also. Wéi gesot, dat ass wierklech gäil z'iessen. Ech hat allerdéngs nach ni sou riseger um Teller. Dat an um Fouss glécklecherweis och nach net. Ja, ech ginn am Fong net sou gär an d'Mier schwammen. Also wann ech ginn, da mat Schong un. Do si mer ze vill weird Saachen dran. Ähm, ja, dat war et da schon. Wéi lang si mer am Gang? Eng Stënnchen, ja. Fir den Animal Crossing Stream am Fong ganz okay. Äh, dat kann man elo nach verkafe goen oder an de Schaf stellen. Ech soe mol villmools Merci fir all déi, déi elo bësse matgeschafft hunn, mer do déi Items ze besuergen. Dat gëtt nach witzeg, dat alles ze bestellen. Also domat si mer wahrscheinlech, ech kucke elo all Dag 5 Saache vun deene Mario Items ze kafen. Den zéngte Mäerz gesi mer eis dann zréck mat engem neien Stream. Ob do eppes ass, kann ech iech net soen. Et ass op jiddefalls Mario Day, ne, also March 10th. Ähm, ja, wéi gesot, ob, ob den Dag iergendeppes Spezielles an Animal Crossing geschitt, kann ech iech, wéi gesot, net soen. Déi Items sinn och net wéinst dem Mario Day an d'Spill komm, mee wéinst dem Jubiläum vu 35 Joer Super Mario. Äh, net, dass der do verwirrt sidd, ne? Also ech hunn zwar domat gerechent, dass déi Items réischt, oder dee Crossover, deemools huet een jo nach net gewosst, wat et ass, dass dee Crossover fir den 10. Mäerz geplangt ass, mee Anscheinend plangen se et schon den éischte März. Ja, kann een am Fong maachen, ne? Dann ass et halt de Mario, Maroi oder Marui, sou wéi een et halt wëll. Ech nennen dann och den Maroi lo ëmmer Super Maroi Brothers. Mee Highlight ass wierklech déi Mënz, ech fannen déi sou cool. Kritt een och ëmmer e Stär nees geschenkt. Mir si lo op 7. Nee, leider net. Okay, well et gëtt eng Spuerbéchs. Ech weess net, ob déi hei am Spill dran ass, mee an all aner Animal Crossing war, gouf et eng Spuerbéchs a wann een drop gedréckt huet, huet een ee Stär nees do ragehäit. Dee konnt een awer och ni méi zréckkréien. Ech weess net, ob de Verkafswäert vun där Spuerbéchs dann an d'Lut gaang ass, ob een esou seng Suen zréckkrut oder wéi dat gaang ass, mee ech mengen, et huet een einfach ee Stär nees verluer, ee Stär ni verluer. Dat war scho rëm e Fësch. Kuck der de Replay un. Ah, okay, jo. Also, wéi gesot, während der Loading-Sequenz kucken ech mer déi, déi Insel do net wierklech un. Uff, an de Schnéimännchen do, deen geet och geschwënn, mengen ech, deem gëtt geschwënn zimmlech ellen. Jo, falls dir keng Wënsch méi hutt. Géif ech un dëser Stell dann och mam Stream ophalen. Ech denke mir si fäerdeg. Moment, wat ass dee Bueden? Ah, näischt Gescheites. Ah, dat ka sinn. Also ech wosst et, dann sinn d'Suen op de Bankkonto gaang. Dat wär witzeg. Dat wosst ech net. Ech hunn ëmmer nëmme gesinn, dass d'Sue verschwonn sinn. Ech weess net, ob déi dann transferéiert gi sinn op de Bankkonto. Dat kéint eventuell sinn, sou huet een ni Verloschter gemeet. Mee ech hat ëmmer Angscht, also grad bei Wild World, ne, als Kand, du hues do drop gedréckt an dunn ass opgefall, dass der e Sternis einfach verluer gaang ass. Dunn hues de gemierkt, okay, wann een op den Spuerschwäin dréckt, verschwënnt e Sterni do dran. Also hat een ëmmer Angscht, dat Spuerschwäin ëmmer erëm unzedrécken. Ja, wann se dann op de Bankkonto gesent gi sinn, okay, da war jo guer kee Problem. War mir elo net bewosst, also keng Ahnung. Muss een enker noliesen, nokucken. Jo, ech denke mir ginn enke bei eis zwee Pléck. An dann äh, si mir fäerdeg fir haut. Ah, herrlech, Mann. So cool. so cool. Nëmmen negativ Emojis hei, ganz schlëmm. Ja, do hu mer keng neier. Ech weess och elo net, ech mengen am Shop sinn och keng neier esou Mario Emotes. Ma jo, da soen ech villmools Merci fir d'Nokucken. Bis demnächst. Bei enger neier Folg Animal Crossing wäert wahrscheinlech den 10. Mäerz sinn. Vläicht och méi fréi, ech denken awer éischter net. Also den 10. Mäerz ass nach eppes geplangt, den 20. Mäerz, egal wéi, kënnt nach eppes. Äh, ob mat Gebuertsdagsupdate oder net. An dann halt, äh, ja, déi jeeweileg Deeg, wann dann halt déi Saint Patrick's Day Items verfügbar sinn a wat nach alles kënnt, ne. Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Tschüss!